Selamat datai bala peninga ngagai channel aku iya ke diberi nama Ruai Maya Lepa. Sebedau aku neruska sambung tu ba sambung ke tusun ke 12 tu, aku ngarap ke kita iya ke bedau subscribe ulih subscribe meh channel aku tu au. Awak ke nyadi peransang aku. Nyadi awak kena masau jam dinga meh tampung tu. Maya pegai Raja Merom ke penudi tu, bansa Iban sigi udah ngachir nguan menua Sarawak, nguan Batang Lupar, nyengkaum Sebuyau, Lingga, Banting, Undup, Skrang, Lemanak enggau indu Batang Ai empu sereta pati-pati iya baka Kumpang, Seremat, San, Sukong, Kaung, Pan, Mepi, Jela, Engkari, Telaus, Menyang, Deluk, Lalang Jengin, Lubang Bayang enggau Munjan. Batang Saribas nyengkaum Rimbas, Paku, Layar enggau Padih. Lundu, Sungai Sarawak, Semunjan enggau Batang Sadong. Temenggung Simpi Pala, iya nya peturun Brauh Ngumbang serak ti keenam, dipelabaka idup urung taun 1770 an menya. Di Sarawak ditu, siku ari tuai Iban ti serambau enggau Brauh Ngumbang, iya nya Ambau Tabau Pengkalan Tawang. Laban Ambau tu ga isan iya. Anak Brauh Ngumbang seduai Beredai ari Batang Lemanak ke benama Meradana bebini jadi enggau anak Umbong Ambau seduai Remias ke benama Ganggung. Enti nitihka pansik bala penulis jerita tuai, Ambau tu matak bala pindah ari Ketungau di Kalimantan Barat, Indonesia ke Marup, Engkelili, ke diatu lalu udah nya ke Pengkalan Tabau di Batang Ai iya nya urung taun 15 ribuan tauka pun taun 16 ribuan kelia. Ari jerita tuai, Ambau tu kelia mega tau dikumbai serambau enggau Bara seduai Masir ke di Batang Ai. Bara seduai Masir tu anak Chabu Lalu Chabu tu anak Antu Gerasi ke benama Tadu enggau indu Iban ke benama Jata. Tang laban jalai jerita Chabu anak Antu Gerasi tu nadai kaul enggau jerita kitai Iban ti niri ke kayau ngelaban Rajah Brooke, nya alai seduai unggal Juni Chuat enggau Nalong Buda tu enda mantai ke jerita nya ditu. Nitihka pengingat bansa Iban. Ambau kelia parai karam di Wong Mutan dalam Batang Ai. Laban dibai tauka ditabanka anak iru iya, tang bisi mega orang madah ngumbai nya ulun iya, iya ke benama Jamba tauka Enteba. Pulai malam ari rumah panjai sida Masir anak Chabu di Nanga Kaung, Batang Ai. Lebuh iya diambi Masir Megai pengawa nanam tauka nudukka gawai kenyalang enggi Masir nya kelia. Pulai baru ngagai jerita Ngumbang Berauh Langit dalam taun 1868 iya nya lebuh kubu British baru didirika di Lubok Antu, Ngumbang mai bala iya nyerang sereta nunu kubu nya. Jerita Ngumbang ke ngalahka kubu Raja Brooke di Lubok Antu tu nadai kala ditulis dalam bup jerita lama menua Sarawak laban nyengka enggai ngemaluka perintah Raja Brooke. Dalam taun 1868 nya mega, Charles Brooke bebalas lalu ngayau Kumbang ke Deluk. Tang sida enda mujur nangkap tauka munuh Ngumbang. Udah alah ditinting Kedang dalam taun 1886, Ngumbang lalu bebaik enggau Raja Charles Brooke. Sekumbang ke ngemangka Rajah, iya suah dianjung Rajah ngaluska menua di ulu Batang Ai ngelaban Iban. Iya nya kaban belayan iya empu ke agi bemunsuh enggau Rajah. Dalam taun 1902, Ngumbang angkat baru. lalu ngalih ari bala Iban ngelaban Rajah lebuh Rajah deka ngalahka Bantin ke bensumbar Ijau Lelayang di Ulu Debuk, di Ulu Deluk, Batang Ai, rambau Kayau Lus tauka Kayau Buntu. Belabuh ari nya Ngumbang Berauh Langit lalu besaup enggau Bantin, Kana, Alam, Ngelingkung, Belayung sereta tuai-tuai bukai di Batang Ai ke sama bela ngelaban Rajah maya nya menya. Ngumbang Berauh Langit lalu badu ngelaban Rajah dalam taun 1909. Nyadi sekali bala Munan deka ngalahka bala Ngumbang ke udah betatam ngeramka ipa ba Wong Irup ke diatu. Munan pedis endar ati lebuh nemu bala Jebing peturun Temenggong Rentap enggau Langka peturun Temenggong Simpi bisi enggau mantu bala Ngumbang. Ari nya bala Munan enda nyadi ngalahka bala Ngumbang laban nemu sida nya mayuh tubuh. Iya lalu mai bala iya limpang ngalahka rumah sida Jebing enggau Langka di titi Batang Repok, Seriang, pegai menua Badau, Kalimantan, Indonesia ke diatu. Ninga rita Munan enda nyadi ngalahka Ngumbang sereta benung di rantu jalai deka ngalahka rumah Jebing, dia deh orang siku ke benama Runggah lalu ngerumban bepadah ngasuh indu nembiak di rumah Jebing enggau rumah Langka ngelarika diri laban Munan deka datai ngalahka rumah sida. Bala pungka laki sida dua buah rumah nya endang nadai dia laban nyau sampal nguang bala Ngumbang ti nganti penatai bala Munan. Terubah iya runggah tu dikumbai sida bula. Tang meda runggah nyau bebendar ngering diri nya, baru sida sama arap. Ninga berita bai runggah, bala indu nembiak pan lalu rari nabanka reta tengkira nangkaka ulih bai sida. Enggi uchu Jebing empu ke benama Payah, semina pinggai pedara sesingkap nya aja ulih taban iya rari. Kenu ku jerita, pinggai tu enda tau dibantaika ngapa laban sigi disandik endur iya empu iya engkah pedara maya matak kayau tauka matak serang. Enti nitihka kayau tauka serang orang bukai, pinggai tu enda tau dibai. Pinggai tu diatu agi diibun sida niang Jagit anak Igang sebilik sereta agi dikena ngaga keduran enggau piring sandau hari laban nyau nadai pengawa ngayau agi. Lebuh orang ke rari nya, siko apai tuai orang ba rumah Jebing ke benama Guyang enggai enggau orang rari laban deka ngetanka rumah. Tambah mega tudah Guyang tu nyau udah tuai kuno ko cherita. Tawak keliling semilan sigi udah digantung iya ba tengah ruai seraya ke nganti bala sida Munan ke datai dikia. Nyadi jalai sida Munan tu ngalahka rumah Jebing iya nya ari Bukit Mau. Lebuh datai ba rumah sida Jebing, bala Munan lalu manjung nangka penyaris iya. Ninga panjung munsuh, Guyang lalu nerantangka tawak begau enggau nangka penegar tulang tudah tuai. Bala Munan lalu belulungka rumah. Sekeda sida lalu nguji niki tang sida tekenyit bendar meda rumah tapuang. Semina apai tuai orang siku aja agi tinggal mangkung tawak. Sida ke nguji ngerapat iya, mayuh udah mati dipepat Guyang. Tang Guyang enda ulih pantap tauka tumbuk sida laban iya enggai telih. Nyau ke puas dipesaupka sida, tudah Guyang tu nyau alah tulang. Iya lalu dipasung sida. Meda iya bangat kebal, Guyang lalu direndam sida di pendai. Nya meh pemarai tudah Guyang kenu ku jerita. Tang pala iya enda ulih pumpung sida Munan laban enda masuk laban besi. Udah Guyang parai, bala Munan lalu begumpulka perapasan. Nyentukka antu pala ba bengkung atas bedilang abis meh ditabanka bala Munan. Udah nya sida lalu nunu rumah Jebing sereta berumban ari takutka bala penguang datai. Datai bala Jebing di rumah peda sida semina tunggul tiang da agi tinggal laban rumah sida udah retung ditunu bala Munan. Sida lalu ngagai munsuh datai di Tinting Mau tang bala Munan enda alah dititihka sida laban nyau udah jauh lari nabanka perapasan. Lebuh nitihka munsuh nya, dia sida bisi tetemuka tajau sigi ke agi meruan ladung. Sida sama ngelala nya tajau, tajau sida Jebing ke dikumbai orang tajau ular. Tajau tu kenu ku jerita merekah ba burit laban udah tepangka ditabanka bala Munan. Penyelai tajau ular tu, taja burit iya merekah, iya enda pantis enti dikena nanak ai tuak. Tang enti dikena nyimpan ai amai, iya tau pantis. Tajau tu mega agi diibun sida niang Jagit anak Igang sebilik. Umur tajau tu dipelabaka enda kurang ari 500 taun. Lalu pinggai pedara tadi pan engka bisi meniga ratus taun umur iya. Enti nitihka pansik orang ti landik pasal jerita lama, ketebal agi tajau lama enggau pinggai lama ti nyadi pesaka ke berega bendar ba bansa kitai Iban nya dibai orang ari menua China rambau Dinasti Ming kelia. Ari taun 1368 ngagai taun 1644 enggau Dinasti Qing enam ari 1644 ngagai 1911 kelia. Bala Munan ke ngalahka rumah Jebing tu tadi enda nyadi ngalahka menua Memaluh di Tiang Besai laban nyau udah tepantup bendar ngalahka rumah Jebing enggau Rumah Langka ke bisi 80 pintu pemanjai. Nyadi Pengulu Dalam Munan ke bejuluk Nitar Begemung tu anak Minggat ari Paku Saribas. Lebuh agi biak iya enggau apai iya Minggat pindah ke Awik, Pati Krian. Ari Awik iya bebini ngambi Subang uchu Libau Rentap di Entabai Pemindah sida Rentap ari Bukit Sadok udah ke dialahka Tuan Rajah dalam taun 1861. Ari Entabai Munan pindah ke Sibu ke alai iya dichiri perintah Raja Brooke nyadi Pengulu Dalam. Sekumbang ke mangku pengawa nya nyadi Pengulu Dalam, Munan suah diasuh perintah ngaluska menua tunga ke ulu Batang Rajang enggau ulu Batang Ai ke agi bebendar ngelaban Rajah Brooke maya nya kelia. Laban menua Iban ke bukai nyau mayuh udah nunduk. Munan tu berani sereta tau serang. Sebedau iya tau serang, Munan bisi mimpi diasuh orang matak wi semambu. Puchuk wi nya nadai dipeda iya empa peninggi. Terubah iya enggai Munan narit wi nya, tang nyo kepuas diumbuk orang, Munan pan deka. Munan lalu angkat sereta matak wi nya penapat inat. Serat sereta iya narit, dinga iya begugu langit munyi guntur kejang ari deka ujan. Nyah Munan. Baka orang takut ninga guruh nya meh orang takut ninga nama di ila. Di menua Batang Ai seduai di Ngumbang ke bensumbar berauh langit nya sama bulu. Enti seduai di Ngumbang besatup, sapa seduai di dulu telih nya meh alah. Taja pia Munan, bisi siku orang di ulu Batang Ai din ninggang bulu di. Iya diatu agi mit. Enti nembiak nya udah besai ila, enti nuan enda bejimat nembiak tu tau munuh dik. Kingatka jaku aku tu. Nyadi aku tu Keling ari Panggau Libau. Dani di Munan. Mimpi ditu. Pia ku Keling. Mimpi Munan tu amat laban iya kala bakal ba betis ditumbuk sangkuh. Kenu ko jerita, dipantap Jugo ke bejuluk Burik Menaul. Lebuh iya enggau Raja Charles Brooke ngayau Bantin Ijau Lelayang dalam taun 1903. Ba diary Charles Brooke empu, iya bisi nulis ngenang ngumbang iya ke bunyi lebih kurang baka tu. Ngumbang ke bensumbar Berauh Langit tu meh siku tuai serang ke pemadu beberita di Batang Ai, jauh beberita ari Bantin. Iya ada di Menyang, Pati Ai Pati Batang Ai. Lalu suah matak serang ngalahka Memaluh enggau Kantu di Kalimantan ke kena pegai perintah Belanda. Lalu pia mega bala nirika kayau ngelaban Rajah Sarawak. Taja pia, iya kala nanahka Rajah entara taun 1886 ngagai 1902. Bala Rajah Berani tu Bala raja berani ti bukai nyengkaum Pengulu Dalam Munan, Ngumbang tu nadai anak tang iya bisi ngiru anak indu. Iya mati dalam taun 1914 ba menua sida iya empu di Menyang. Kenu ku jerita, bangkai Ngumbang ditumbakka dalam lubang gua di Tinting Kedang laban iya endang endang betuakka remaung. Taja pia, tebal agi bansa Iban empu ngumbai ngumbang tu mati nyadi ular nabau. Laban iya tulung orang Panggau. Amat munyi ko jaku Keling ga, ngumbang seduai Munan ukai semina sama bulu tang mega sama parai tuai dalam taun 1914. Nama Ngumbang mayuh kena pansa dalam leka timang Iban di Batang Rajang. Ambi ke banting, banding ba uh, timang Gawai Burung peringkat Nempalai Kasai, Genteran ngiga tanah endur Nempalai, nama Ngumbang bisi kena pansa munyi tu. Dia meh aku ada melaling tinting munggung menuang badang. Dia aku mansa sepan babi bandan pandi anak chemaru lelang. Mansa bukit ranggal ruit mata berayang. Nengah munggu ansar sudu babi belang. Melaling tinting ranggal juing atung pematang. Din meh aku nyidi benih rampang ketimbang, ku Jugu Duan Kenyalang. Din aku meda jerami udah diperumpang ngumbang. Jerami iya tu taun siti kemari. Bedau igi igi padi mawang. Nya baru tanah ke manah menchapah langgung lembang. Tau endur kitai Nerenakka tambak tayak selungkang. Kena nenun kelambi enggau lansi ayak lang. Nya ga jerami udah diperumpang ngumbang apai lada. Aku bejalai nyidi pelepi tempeni rampang benta. Ke udah dipuputka ribut kaya ngua. Samburka guntur saring bepangka. Taban ke ujan nyaya nelian labuh nata. Din aku nemu tanah ke bangat manah langgung lempa. Meda jerami taun siti kemari bedau igi padi maba. Nya udah diperumpang ngumbang seduai imba, ku jaku Bunang lantang rarik di simbang kenyalang lia. Nya endur kitai bumai nanam tempalai leka tayak. Enggau enggi nuan nyakai lang rimba, nya ga jerami imba, penama Buddha. Ba genteran nayan nanya ka kemarau, nama ngumbang bisi kena pansa lemambang munyi tu. Kemarau sapa ke tau dikena kitai ngerekai tempalai umai tayak enggi jugu lang bunsa. Nadai ditanya enti kemarau dikena ngerendang karak tapang. Ngerangkaika rapuh karak, dini telabanka kemarau payau imba, penama Buddha. Kati tempalai madang lalang endur bumai tayak enggi nya. Nyakai Menari Lang ka nyadi enggau ngerendang dan karak rapuh tapang. Nadai ditanya enti kemarau dikena ngerendang dan karak rapuh tapang. Dini telaban ka kemarau payau ngumbang apai lada. Di baruh tu siti ari tibak jerita ngumbang ke bisi nama asal ke dikumbai Redap ke dikirumka Mister Gimong Barling. Kenu ku jerita Redap tu nadai apai. Iya ada dikandungka indai iya ari mimpi tinduk begulai enggau orang Panggau. Maya iya agi mit, pala Redap tu menawa. Bisi utai tumbuh ba sepiak ke kanan. Ari ketegal ke menawa baka nya, dia Redap lalu dipelianka Manang sereta dipindahka nama ngagai Ngumbang. Lebuh iya nyau bujang raya, dia deh malam siti Ngumbang tu bisi mimpi. Dalam mimpi iya, Iya asai ke nemuai ngagai rumah orang Panggau laban deka betemu enggau Keling. Datai ba rumah panjai orang Panggau dia Ngumbang lalu napatka bilik sida Keling. Tang Keling maya nya nadai di rumah, nyau belelang. Iya lalu betemu enggau Kumang. Seduai iya Kumang lalu berandau. Udah puas berandau bukai dia Kumang nanya ke pejalai Ngumbang. Munyi ke salah ga tanya aku ngumbang. Nama pejalai nuan kitu ke bendar deh? Ukai ga salah bejalai diri tang engka bisi batang pejalai bendar, ku Kumang nanya ngumbang. Bisi aku tu pejalai. Aku minta pengaruh enggau rajut ngasuh berani tau serang, ku Ngumbang nyaut. Enti baka nya Ngumbang. Manah di enchuri simpai aya di ba bilik sepiak ke digitang sida ba bilik tengah. Simpai nya tau ga pengaruh dikena deh matak serang. Deh anang sekali-kali minta temu orang ngambi simpai nya lalu anang sekali-kali nusi diri enchuri simpai nya sampai sida iya nemu kediri. Tang. Deh mesti ngena simpai nya awakka sida iya nemu. Enti aya deh ngerara simpai nya dikena dek. Dek madahka diri sengaja enchuri simpai nya, lalu madahka diri enggai mulaika simpai nya. Enti aya dek nya nganu lalu nunggu dek, nya manah agi ngumbang laban nya ngayuka kayau dek rat agi. Pia mega, enti di minta tulung maya ke tusah, di tau besampi nabur ke berau kuning ba tuchung perabung. Ngangau nyada tujuh kali minta sah kami. Datai meh kami mantu di eh ngumbang. Nyadi aku tu Kumang, tu mimpi nuan ngumbang. Pia ku Kumang madah ngagai Ngumbang dalam mimpi. Ngumbang lalu tedani. Pagi nya semua orang udah nurun megang ke babas enggau ke umai. Ngumbang madahka diri rurus enda rurus ngagai indai iya sereta madahka diri diau ba rumah aja sehari nya. Ninga nya indai Ngumbang pan nadai ga jaku. Kira ke tengan mata hari niki, Ngumbang lalu tama ngagai bilik aya iya, bilik sepiak. Iya lalu tepedaka siti bungkus utai ke dibungkus ngena kain kesumba sereta digitang aya iya ba tengah bilik. Bungkus nya lalu diambi Ngumbang sereta lalu dibuka iya. Dalam bungkus nya, iya lalu tepedaka siti simpai begulai enggau utai bukai mega. Simpai nya lalu diambi ngumbang sereta dirasukka iya ba lengan. Peda tak ngam amat gamal. Enda gerah lalu enda ga sendat. Utai bukai ke dia ditinggalka iya megang, enda dikachau iya tang bungkus utai nya lak ke iya tebuka baka nya aja ba tengah bilik. Lemai nya orang pan pulai ari umai. Dinga sida aya ngumbang bilik sepiak ada nyerauh meda bungkus kain kesumba ba tengah bilik sida ke digitang nyu tebuka ayan diri ba tengah bilik. Simpai dalam nya tak lenyau. Tang utai bukai nadai dikachau. Sida sebilik lalu beselalat begau begigaka simpai nya. Indai Ngumbang lalu ngesah menyadi iya ke lenyau simpai. Ngumbang enda engkeretik ninga sida ke begau. Iya agi duduk jengah-jengah ba ruai, ngeraut wi. Dia indai Ngumbang lalu ngiga Ngumbang laban iya aja ke tinggal derumah sehari nya. Peda indai iya simpai nya udah dirasukka sereta dikena Ngumbang. Iya lalu madah ngagai menyadi iya ba bilik sepiak. Meda utai baka nya, Ngumbang lalu kena tanya orang, dikerandauka orang. Iya serarih madahka diri sigi sengaja enchuri simpai nya, lalu enggai mulaika simpai nya. Ari nya Ngumbang kena anu orang mayuh, lalu kena tunggu mayar simpai nya. Kenyau ari nya, Redap lalu tau kayau nguluka bala. Ketegal kayau iya nadai kala balang, dia Redap diberi orang ensumbar ngumbang tau serang berauh langit. Ngumbang nadai dengah mayuh. Siku ari dengah ngumbang iya nya maya iya sigi nyau udah tuai. Kenu ku jerita siku ari menantu Munan tu ba embu antu pala enggau Munan. Sepemulai sida ngayau bepantap ba Mikai Pambar. Ulu Bebiong Besai. Ke alai Munan telih kaki dipantap Jugo ke bensumbar Burik Menaul. Ketegal berebutka antu pala nya, dia menantu Munan nya dirara Munan sereta diasuh Munan ngambi pala ngumbang enti menantu iya nya amat berani. Kenu ku jerita, bepun ari nya menantu Munan lalu ngampar ke Batang Ai sereta minta iru ngumbang. Kira tiga taun iya udah nyadi anak iru ngumbang, nyadi sekali iya mai ngumbang tu mandi ke ai. Ngumbang tu deka lembau-lembau dibai anak iru iya nya mandi ke pendai pagi nya laban malam tadi ngumbang tu bisi jai mimpi. Meda iya deka lembau-lembau dia anak iru iya nya ngasuh iya mai nyabur enggau sangkuh ke suah dibai iya ngayau ke senjata seduai iya enti sema munsuh bisi datai nyerang. Ari maya nya kira urung mata panas tengan niki lalu taun maya nya maya orang nugal. Nya kebuah sehari nya nadai mayuh orang ke. Ubas dia bisi di rumah. Benung ngumbang tu mandi, dia menantu Munan lalu matak sangkuh sereta direjangka iya ke rusuk ngumbang. Sangkuh nya ngelinchir enda masuk tubuh ngumbang laban ngumbang tu kebal. Sangkuh nya tadi lalu dikepit ngumbang sereta ditarit iya ari jari menantu Munan. Ngena sangkuh nya mega ngumbang lalu ngerejang rusuk menantu Munan ke ngujungka menantu Munan nya mati kedengah ngumbang. Nyadi bala peninga asai ku lengka ku ditu dulu nyerita Rajah eh Iban pegai Raja Brooke ba tusun ke 12. Nganti kitai betemu baru ba tusun ke 13. Ngagai kita ke bedau subscribe minta kita subscribe meh au. Nyadi mupuk dulu aku. Bye.